Tu meh cherita ti bendar pasal Jesus, ti udah idup lebih 2000 taun kelia menya. Kitai enda nemu enggau bendar baka ni sida anak mit tau nemu pemendar pasal Jesus. Taja pia engka pekara tu tau nyadi baka tu. Kati bisi orang meda nuan? Ukai aku. Ukai aku. Nuan? Ukai aku mega. Au, aram meh, aram meh. Aku enda peduli, Benjamin. Jesus nya dianjung Allah Taala. Semina laban iya udah ngaga keja nyelai, engka semua nya keja ajih. Au, baka ni nuan ka nerangka nya? Enda ibuh aku madai agi, Joel. Kereja nyelai semina digaga Allah Taala. Nulung orang buta meda baru, pia ke nuan? Au. Aku enda arapka semua jaku nya. Aku arap. Sarah, nama gaga nuan ditu? Aku enda ingat meri keledai aku makai. Lebuh aku ninga kita bejaku pasal Jesus, aku amat deka nemu. Nama utai ti ditemu nuan pasal Jesus? Mayuh udah ditemu aku. Ini aku nemu pasal Maria lalu madahka aku pasal Jesus, baka ni iya ada sereta utai ke bukai. Manah amat cherita tu. Maria siko indu ke diau di Nazaret. Iya beda belaki tang deka jadi enggau siko lelaki ti benama Josep. Hari siti Tuhan nganjung malaikat benama Gabriel. Anang takut, Maria, laban nuan dikesayauka Allah Taala. Nuan deka betubuh bisi lalu deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri nama iya Jesus. Kati tu tau nyadi? Aku tu agi bungas. Roh Kudus deka nurun ba nuan, nya meh kebuah Anak Kudus tu deka dikumbai Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Perintah Iya nadai pemadu. Kati Maria takut lebuh meda melikat? Enti melikat datai bejaku enggau aku, aku sigi takut. Nama ke nyadi udah nya? Dinga kita orang Nasaret. Nitihka ukum Caesar Augustus. Perintah gaga atur iya nya genap iku orang mesti ngerejister diri ngagai nengeri endur sida ada. Nuan nemu nulis nama nuan ba keretas. Semua lelaki patut nganjung nama. Josep pan lalu mai Maria ngagai nengeri Betlehem, endur Jesus ada. Lebuh sida datai di Betlehem, Selamat lemai tuan. Nengeri nya penuh laban orang lalu rumah sua pan udah penuh. Lalu kami begunaka diri. Semina siti aja endur ke ditemu Josep, iya nya kandang chapi. Baka tu ke nuan? Mayuh endur ke baka nya. Lalu malam nya Jesus pan ada. Bisi sekeda pengintu bedus di kaki bukit semak kandang nya. Sida benung ngemataka bedus, lalu enda mukai-mukai sida tepeda ke malaikat. Sehari tu di nengeri David, Pengelepas kita udah ada, Kristus ti Tuhan. Tekala nya, bala pengintu bedus mansang ngagai endur anak mit ke baru ada. Iya digalai dalam dulang. Nama pengasai nuan? Sedang engkeh iya dalam dulang baka aku meri keledai aku makai. Udah iya ada, Josep seduai Maria mai iya ngagai Rumah Sembiang di Jerusalem. Sida betemu enggau siku lelaki ke sigi nangika Allah Taala, nama iya Simeon. Tuan, diatu Nuan udah ngasuh nembiak Nuan pulai enggau selamat nitihka jaku Nuan. Tuhan udah besemaya Simeon deka meda Jesus. Mata aku udah meda pengelepas Nuan. Anak tu dipilih Tuhan. Seduai sama berekat. Jesus mansang besai lalu iya dipilih Allah Taala awakka tau ngampunka semua orang ari penyalah ti dalam runding, disebut sereta dikereja sida, pekara ti dikumbai Allah Taala dosa. Suba Jesus nya siku anak mit, lalu diatu udah besai. Kala Jesus nyadi siku orang biak? Amat! Ini aku nyebut, lebuh umur Jesus 12 taun, Maria enggau Josep mai iya ke Jerusalem. Jesus mansang ngagai Rumah Allah Taala lalu berandau enggau bala sida tuai-tuai enggau bala pengajar. Anak sapa tu ti nanyaka macham utai? Iya ari Nasaret. Kami ngumbai iya nitihka kami. Ampunka pengansing iya. Udah nya, Jesus pulai ke rumah sereta indai enggau apai iya. Iya makin besai sereta pintar. Semua lebak deka ditambun. Semua mulut. Hari siti, Jesus mansang ngagai petunggal iya, John Pemaptisa. John Pemaptisa orang ti ngasika Allah Taala. Iya maptisa Jesus hari nya mega. Lalu orang ke bisi dia ninga nyawa Allah Taala ari langit. Allah Taala bejaku, Tu Anak Aku ti dikesayauka Aku, Iya ti bala dikerinduka Aku. Nama digaga iya udah nya? Iya belabuh bejalai ari nengeri siti ke nengeri siti ngajar orang pasal Allah Taala. Oh endu. Tabe. Jesus pulai ke Nasaret endur iya dibesaika. Hari siti, iya mansang ngagai Rumah Sembiang lalu bala tuai-tuai minta iya macha genteran ari Jaku Allah Taala. Genteran Bup Kudus ti dibacha Jesus nya madahka juluk ati Allah Taala ti deka ngajung Jesus, ngambika semua orang tau idup begulai enggau Allah Taala belama-lama. Roh Tuhan diatu nurun ba aku, laban Iya udah milih aku mai berita manah ke orang serantau. Iya ngasuh aku nusui pengelepas ke orang tangkap, lalu sida ti buta diasuh meda. Sida ti kena perinsa dilepaska, lalu madahka taun endur Tuhan deka ngelepaska nembiak Iya. Landik ayat jaku. Genteran ba Bup Kudus udah dikamatka sehari tu, lebuh kita ninga iya dibacha. Jaku udah dikamat. Tang semina Kristus ulih Kati ku kitai nemu? Aku madahka kita, nabi enda kala diterima orang di menua iya empu. Bisi mayuh agi cherita. Jesus mansang ngagai tasik Genesaret. Kejangka perau ngagai ai ti dalam. Nya baru kita ngulurka pukat awakka bulih ikan. Oh, Tuan, kami udah nan pukat apus semalam. Nadai bulih siku. Tang ti nuan ngasuh ka aku ngulu ke pukat. James! John! James! John! Kayuh aku meda seduai kitu, lalu tulung kami. Jampat! Enda ulih, kami pun mayuh bendar bulih. Pelaba aku, lebuh maya nya, Peter nemu Jesus nya Anak Allah Taala. Tang Peter takut. Iya ngasaika diri ngereja mayuh penyalah dalam pengidup iya. Iya enda tentu mereti nama kebuah orang ti tuchi sereta bekuasa baka Jesus ulih nerima orang ti bedosa baka iya. Lari ari aku, Tuhan. Aku tu orang bedosa. Anang takut. Aku mupuk dulu. Au, aku pan mupuk mega. Aku mega. Betemu baru. Betemu baru. Kini ke nuan bejamin? Pansut enggau baki nuan baru? Au apai. Kati kali bisi dia? Au apai. Aku madahka nuan endang ngasuh nuan bebakih enggau nembiak nya. Tang apai. Nuan nemu apai iya arapka semua cherita bula pasal Jesus? Kati salah ka? Kami arap, Allah Taala deka nganjung raja ti bekuasa. Apai baki nuan arap ka anak ti ada dikena chapi nya raja nya bula. Tang, kati enti utai ku apai Kalip nya amat? Enda bejamin kitai badu berandau ke pekara tu agi. Au apai. Datai ngagai aku, lalu dinga ka ajar aku. Dinga ka aku nuan deka bulih pengidup. Giga Tuhan awakka kita nemu, gagai Iya lebuh Iya semak. Awakka orang jai ninggalka jalai iya, lalu ti enda lurus ninggalka penemu iya. Dinga, nama utai ke nyadi sehari tu? Aku bisi din. Padahka kami. Jesus di rumah sembiang ngajar orang pasal pengasih Allah Taala. Endur di dalam udah penuh amat, lalu agi mayuh orang nganti di luar. Semua orang deka meda Jesus. Jesus, Jesus, aku minta nuan ngidupka anak indu aku. Tuan, tulung meh. Iya ke 12 taun lalu ka mati. Aram, aram enggau aku. Jairus, aku minta ampun. Jairus, anang ngachau iya. Jesus. Anak nuan udah mati, anang agi ngachau pengajar. Anang takut. Semina arap lalu iya deka gerai. Anak. Angkat. Beri iya utai dempa. Wow, utai nya amat nyadi. Tentu meh, nuan enda nemu iya endang udah sakit. Apai aku nyebut, Jesus mayuh bakih ke jai ulih pendiau. Sida nya raban orang bedosa. Amat, nya kebuah Jesus rinduka semua mensia, enda ngira sapa. Apai aku nyebut siku lelaki benama Matthew ngumpul chukai ari genap iku orang ti datai ke negeri nya. Titihka aku. Matthew nya siku orang ti dipilih Jesus nyadi murid iya. Sida nya nyadi bakih Jesus sereta nitihka Jesus ba pejalai iya ngajar pasal Allah Taala. Dia bisi Simon dikumbai Peter, Andrew menyadi Peter, James, John, Philip, Bartolomeo, enggau Matthew, Thomas, iya ke bukai, James sereta mega Simon, Judas anak James enggau Judas Iskariot. Kati nuan ingatka semua utai nya? Iya sigi pintar. Ke nya ku pikir nuan, nya laban nuan beli. Enda. Nuan beli baka keledai nuan empu. Hei, iya wakil aku, anang beduan iya. Sapa beduan nuan? Sapa? Awak ke iya. Au, sapa ti nangka aku? Nuan? Kita tu. Akai, pedis amat. Telih nya deka nyadi balat agi enti enda diberesi. Nama ti udah nyadi? Iya belaya. Aku ukai nanya nuan Leah. Minta ampun. Aku belaya enggau Kaleb. Sida berandau pasal Jesus, sida selalu gempuru belangkau Sarah. Aku udah madah, nadai penguntung bejaku pasal Jesus, iya ukai Raja kitai lalu sigi enda nyadi Raja. Tang apai peleba aku engka iya amat Anak Allah Taala. Umas meh nya. Kati enda kena kelalu udu enggau nembiak nya? Enda pelaba aku. Tang nya ukai penanggul agi. Aku ninga bisi pengelakar ari bala sida ti ngumbai diri murid Jesus. Enti nya amat, iya enda mai penusah ke kitai agi. Rinduka munsuh kita. Manah enggau sida ti begedika kita. Berekatka sida ti nyumpah kita. Besampika sida ti jai enggau kita. Enti orang nampar kuyu kita, awak iya nampar sepiak mega. Lalu enti orang ngambi baju luar, beri ke iya baju dalam mega. Beri ngagai genap iku orang ti minta ari nuan. Lalu enti orang ngambi utai nuan, anang ngambi iya pulai. Kereja ke orang baka ke deka sida ngereja ke kita. Aku ka nemu orang tu. Kati iya tu kada enda Almasih? Nama reti iya nyebut pasal Mesiah? Sida berandau pasal iya. Mesiah mai reti iya ti disemaya. Aram kita nitihka iya. Reti enda ke nya pemakai ti manah? Amat kita meda kereja nyelai ti digaga Jesus. Kati enda ke nya pemakai ti manah? Nama pengawa indu nya ditu? Enda aku nemu. Nama digaga iya nya? Enti orang tu amat nabi, patut iya nemu indu ti megai iya. Iya patut nemu pendiau ti bedosa. Nemu aku indu tu Simon. Uji ku madahka nuan. Nyadi dua iku lelaki berutang ba penyali wang. Siku berutang 500 singkap pirak lalu siku 50. Seduai sama bela enda ulih mayar utang nya, lalu iya muai utang seduai. Ni ti lebih agi rinduka iya? Ba runding aku tentu iya ti berutang mayuh agi. Betul penemu nuan. Peda nuan indu tu. Aku datai di rumah nuan. Enda nuan meri aku ai dikena masu kaki. Tang iya masu kaki aku enggau ai mata lalu ngelap aku enggau buk iya. Nuan enda ngelaluka aku enggau sium. Tang lama aku udah datai, iya enda ngetu nyium kaki aku. Nuan nadai meri minyak penatah pala aku. Tang iya natah kaki aku enggau minyak wangi. Amat ku aku. Pengerindu ti diayanka iya nunjukka dosa iya diampun. Lalu iya ti mimit diampun, ngayanka mimit pengerindu. Dosa nuan udah diampun. Pengarap nuan udah ngidupka nuan pulai enggau selamat. Tulung, berap aku. Lepas enda sebau aku. Ulih nuan meda diatu? Aku meda Jesus. Siku orang naburka benih. Lebuh iya nabur, sekeda labuh tisi jalai lalu kena indik. Bala burung datai makai benih. Sekeda labuh di tanah kering. Lebuh leka nya matuk, iya layu laban nadai ai. Sekeda labuh di madang duri. Lebuh duri galak, sida ngachuk benih lalu munuh sida. Sekeda benih labuh ba tanah subur. Sida tumbuh galak lalu bebuah, seleka nyadi 100 leka. Tu reti jaku sempama. Benih nya jaku Tuhan. Benih ti labuh di tisi jalai baka orang ti ninga. Tang Sitan datai lalu ngambi jaku Tuhan ari ati sida, enggaika sida arap lalu bulih selamat. Benih ti labuh atas tanah kering sebaka enggau orang ti ninga lalu gaga nerima ajar. Tang enda masuk ke dalam ati. Sida arap enda lama. Lebuh maya penguji datai, sida badu arap. Benih ti labuh ba madang duri sebaka enggau orang ti ninga. Tang pengirau enggau pengaya enggau pengelantang dunya tu munuh jaku nya. Lalu buah sida enda nemu mansau. Lalu benih ti labuh atas tanah subur sebaka enggau orang ti ninga lalu nyimpan iya dalam ati ti ngasi. Sida enda mantu lalu bebuah manah. Tuan! Tuan! Jesus! Mati kitai tu! Rumah mengka ke kitai. Parai emas kitai, idup ka kitai, Tuan. Tu baru kitai idup. Kini ke pengarap kita. Aku deka ke siti tu. Berapa rega nya? Nathan, Nathan! Bisi nuan ninga Jesus datai. Iya datai ditu. Iya datai luar kota. Aram kita kin. Au aram. Minta ampun laban malu nuan. Ampun au. Hmm. Tuan, asuh pulai orang awak ke sida tau bemalam ke semak ngelingi tu. Lalu ngiga pemakai. Endur tu sunyi. Kita empu meri sida makai. Tang kami bisi lima tuku ruti enggau dua iku ikan. Berekat ke nuan Allah Taala, Raja sereta dunya, ti mai ruti ari tanah. Tu tau ajih. Alit ati. Kati nuan agi narapka Jesus nya Anak Allah Taala? Kini ke nuan tadi? Apai, aku madah ke utai ti amat. Semua kami udah meda Jesus. Nama kebuah? Taja pan aku meda enggau mata aku empu, aku agi enda arap ke iya. Iya ngaga duai ku ikan sereta enggau ruti ti mimit nyadi chukup dempa orang mayuh. Sapa nemu Jonathan? Engka iya tu amat Mesiah. Uji nuan anang arapka cherita ti bula nya. Nama ko kami? Nama ajar Bup Kudus? Kati ke nuan nerangka iya? Rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati nuan, pengabis mengat nuan, pengabis pengering nuan, pengabis penemu nuan. Rindu ke orang baka ti rindu ke diri empu. Betul ku nuan, kereja tu lalu nuan ke idup. Sapa pengaku? Sekali orang siku nurun ari Jerusalem ke Jeriko, lebuh iya diamuk perumpak. Nelanjaika iya, malu iya, ninggalka iya setengah mati. Maya nya bisi imam nengah jalai nya. Iya tepedaka orang nya, iya nengah sepiak jalai. Pia mega orang Levite mansa nya, tang semina malik lalu ngelaung nengah jalai sepiak. Tang bansa Samaritan ti nengah jalai nya meda orang tu. Iya balat bendar sinu sereta kasihka iya. Iya mansang ngubat abi telih enggau minyak lalu malut iya. Udah nya ngengkahka orang nya atas jelu iya lalu mai iya ngagai rumah suwa. Hari siti iya meri dua singkap wang pirak ngagai penyaga rumah suwa ngasuh iya ngintu orang nya. Ti aku kitu baru, aku ka mayar ungkus kena nuan ngintu iya. Ni bagi sida tiga nya ti pangan orang ti diamuk perumpak? Iya ti kasihka iya. Kita patut nitihka nya. Ah! Asuh bala anak mit ngagai aku, lalu anang nagang sida. Baka nya gaya Perintah Allah Taala. Bendar aku madahka kita, barang sapa enda nyambut Perintah Allah Taala baka anak mit, enda tau tama ke dalam iya. Barang sapa nyambut anak mit dalam nama Aku, nyambut Aku. Barang sapa ti nyambut Aku, nyambut Iya ti nganjung Aku. Laban Iya ti mit entara kita ka digaga besai. Hei, nama nya? Nama utai? Jesus ari Nasaret bejalai mansa. Jesus, Anak David, kasihka aku! Nama ti dasuh nuan gaga aku ke nuan? Aku ka meda utai. Enchelak meh. Ngarap nuan nyuman ke nuan. Aku tau meda. Aku tau meda. Iya tu sigi amat nabi. Tuhan kasihka aku. Oh Tuhan, kasihka kami, kasihka kami. Puji Tuhan! Tunjukka kami jalai ti betul, Tuhan. Aku mega meda iya. Nyin iya. Nama kebuah iya niki kayu? Iya baruh sereta enda ulih meda. Nurun Zakius, aku ke diau ba rumah nuan sehari tu. Rumah aku? Sapa ka diau ba rumah iya? Kati Zakius nemu Jesus? Tu manah amat. Terima kasih, manah amat. Agi ka ngirup? Manah. Terima kasih, manah amat. Tu manah amat, nyamai. Dinga. Aku meri setengah pemisi aku ke orang meskin. Enti aku bisi nipu orang, aku mayar iya empat kali lipat. Aku enda arap pengumpul chukai mulai ke chukai. Enda ulih. Pengelepas datai di rumah tu sehari tu. Lelaki tu sama mega peturun Abraham. Anak Mensia datai ngiga sereta ngidupka orang tesat. Dinga. Kitai mansang ke Jerusalem. Semua ti seruan nabi pasal Anak Mensia deka nyadi amat. Iya deka diserah ngagai munsuh. Sida bebeli iya, lalu ngemalu sereta ngeludah iya. Iya deka disipat lalu dibunuh. Ba hari ketiga, iya idup baru. Hai Sarah. Hai. Hai. Hey, bisi pengelain ba endur tu. Au, keretai Sarah lenyau. Iya enda lenyau, aku ngasuh orang ngena iya. Sapa deka nginjau keretai ti tuai nya? Pengajar, anang ngasuh murid nuan inggar. Aku madah enti sida enda bemunyi. Batu pen deka berengkah manjung. Pemaik, pemanah, pengerai. Tujuh, lapan, semilan, sepuluh, 11, 12, 13, 14, 15. 20, 21, 22. Nama kebuah Jesus ringat amat? Sida udah ngaga rumah sembahyang nyadi pasar endur bedagang, ukai endur nyembah Allah Taala. Udah ditulis, Rumah Aku dikumbai rumah sembiang, lalu kita ngaga iya nyadi palan penchuri. Iya mansang ari jelu aku. Pasung iya! Pasung iya! Tu mimit aja. Enda ulih nuan meri mayuh agi? Nemu nuan? Indu balu tu meri mayuh agi ari orang bukai. Laban orang bukai meri mimit ari semua pemisi sida. Tang iya, taja meskin, meri semua ti kemisi iya. Pengajar, kami nemu aja nuan sigi ngena. Kami nemu nuan enda ibuhka pangkat orang, tang nuan enda ngajar pasal peneka Allah Taala ke mensia. Padahka, kati nya salah ba adat ti kami mayar pupu ngagai raja Rome? Bejimat Tuhan, Iya ka manjuk nuan. Bai kitu ke wang pirak. Duit seling pirak. Gambar enggau nama sapa ba wang tu? Caesar! Nyadi beri ke Caesar. Tinggi Caesar. Ka Allah Taala. Utai tinggi Allah Taala. Nama saut nuan. Nama saut nuan. Hei, peda, nyin Peter. Nama gaga iya? Baka iya meli pemakai dikena ngintu Gawai Paska. Aku ingin bendar deka makai Gawai Paska enggau kita apin aku diperinsa. Aku madahka kita, Aku enda agi makai iya enti reti iya apin dikamat ba Perintah Allah Taala. Berekat ke Nuan Tuan Allah Taala, Raja semua dunya, ti ngadaka buah anggur. Ambi tu lalu bagi entara kita. Berekat ke Nuan Tuan Allah Taala, Raja semua dunya, ti ngadaka ruti ari tanah. Tu tubuh aku diberi ke kita. Gaga baka tu dikena ngingatka aku. Mangkuk tu sempekat baru dalam darah aku, ti diberi ke kita. Tang bejaga, jari iya ti nyual aku sama enggau aku ba mija tu. Amat Anak Mensia ka mati nunda ke teletak Allah Taala tang tusah orang ti betenahka iya. Enda patut. Enda patut. Enda ulih. Padah ke nama iya, Tuhan. Tuhan, aku sanggup ditutup enggau Nuan, lalu mati enggau Nuan. Aku madahka nuan, Peter, apin manuk engkukuk sehari tu nuan ka nyebut tiga kali madahka diri enda nemu aku. Kaban kunsil udah meri jaku pemutus. Jonathan, nama utai nya? Baka kuasa iya ti dikumbai raja nya nyau deka abis. Aku nerima berita ari kaban kunsil. Siko ari murid Jesus ti benama Judas Iskariot udah setuju nulung orang nangkap iya. Kati alai sida tu ngasuh iya ngaga ulah baka nya? Enda mayuh. Semina 30 singkap duit pirak. Malam tu, sida deka nangkap Jesus lalu iya sigi enda ulih lari. Anang. Anang meh. Judas. Kati nuan nyual anak mensia enggau sium? Tuhan, tau kami mantap ngena pedang. Aram tangkap iya. Chukup nya. Tau aja. Kati ku kita datai bebai pedang enggau pemalu baka aku tu enda beradat. Aku enggau kita tiap hari di rumah sembiang, kita enda nangkap aku. Tang awak tu enggi kita. Tesat laban kuasa pemetang. Tangkap iya. Tu baju dikena raja. Padah kami, nama ti deka nyadi? Nuan ke ngidupka kami, Tuan Raja. Kati ke nuan ngidupka kami? Orang tu mega enggau Jesus. Indu, aku enda ngelala iya. Aku meda seduai begulai. Nuan siko ari sida? Tang ukai aku. Endang amat orang tu bisi enggau Jesus. Iya empu sama ari Galili. Lari. Aku enda nemu utai, utai ku kita. Hah. Hah. Nathan, Nathan! Benjamin nemu utai nya. Pasal Jesus, iya benung dalam penusah. Padah ke sida ti bukai. Sapa nampa nuan? Jangka, sapa ka nampa nuan baru? Tu! Ngetu ku aku. Bai iya ngagai kunsil. Padahka kami, kati nuan Amsih? Enti aku madah, kita tentu enda arap. Enti aku nanya kita, kita enda ulih nyaut aku. Kenyau ari tu, Anak Mensia deka duduk muak ke kanan Allah Taala. Kati nuan deh? Anak Allah Taala? Au, aku tu iya. Sapa meri iya kuasa tu? Usung iya. Kami empu udah ninga jaku ti disebut iya. Kitai mai iya ngagai Pilate. Au, au, bai kin pia. Sida mai iya ngagai Pilate. Pontius Pilate, iya tuai orang Rome ti pemadu kasar. Iya munuh beribu-ribu orang sereta ngantung sida ba kayu regang. Jalai. Nama dipinta kita tumu-tumu pagi tu? Kami nangkap orang tu laban nesatka bansa kami. Iya ngaga pengachau di rumah semayang. Nama ukum iya tu? Ukum iya. Aku enda nemu kebuah ngukum iya. Nadai kebuah. Kami nemu iya salah enda ngasuh sida mayar pupu ngagai raja, ngumbai diri Al-Mesih. Raja! Raja? Kati nuan raja orang Judah? Au, amat. Iya belabuh di Galili lalu diatu iya udah datai ditu. Di Galili? Iya tu orang Galili? Enti pia, bai iya ngagai Herod. Kati iya agi ditu di Jerusalem? Bai ngagai Herod. Sapa nuan tu ko nuan? Sapa ti dikumbai nuan anak murid nuan? Mayuh orang ngumbai nuan tau ajih. Uji pandangka aku. Tuan. Iya tu nesatka orang mayuh. Iya ngumbai diri raja. Iya tu raja? Hahahaha. Ginda Raja. Jamah balat ke iya. Bai nikal ngagai Pilate. Iya megai menua tu. Iya tu, nadai salah alai diukum mati. Aku ngeletak ukum palu, lalu dilepas. Nuan patut ngelepaska siku orang tutup maya gawai tu. Lepaska Barabas. Barabas. Lalu bunuh orang tu. Au, lepaska Barabas. Regang iya. Au, regang iya. Nuan, nuan, palu iya. Iya nadai penyalah. Embu, pansut. Pansut ari endur tu. Beri jalai. Undur agi. Bejalai ku aku. Kati sida deka munuh iya? Bediri! Bediri! Nuan! Sapa nama nuan? Simon ari Serin, tuan. Mansang kitu. Undur. Tinggalka iya. Kitu. Jampat. Jampat agi. Jampat agi. Alai nuan. Diatu. Diatu. Buka tanchang tali nya. Ampun sida apai. Sida enda nemu pengawa kereja diri. Iya nemu ngidupka orang. Awakka iya ngidupka diri. Ui! Idupka diri enti nuan Kristus. Ui! Turun nuan diatu. Tunjukka kami penemu ajih nuan. Nama reti tanda nya? Ku iya, Raja orang Judah. Enti Jesus nya raja, nama kebuah sida ngaga iya baka nya? Aku enda nemu. Jonathan. Kati dalam runding nuan? Hmm. Nama utai tu? Apai. Ba jari Nuan, aku nyerahka semengat aku. Aku udah nyediaka siti kubur ke pengajar. Nya alai aku ngambi bangkai iya. Nuan tau ngambi iya. Kasihka kami, kami tu nitihka bangkai Tuhan kami. Aku nulung nuan. Jampat agi, Hari Sabat nyau semak. Enda patut kitai enda agi betemu enggau Jesus. Nganti dulu. Enda nuan ingatka utai ti selalu disebut Jesus? Nama? Aku ingat, Jesus nyebut dalam tiga hari iya deka angkat idup baru. Peda, batu nya udah dibelatka. Nama kebuah kita ngiga ti idup ba endur orang mati? Iya nadai ditu, tang udah idup baru. Ingatka jaku Iya enggau kita di Galili, Anak Mensia ke diserahka ngagai orang bedosa, mati deregang tang ba hari ketiga angkat baru. Dinga, batu udah bebaring. Kami tama. Tang bangkai Tuan kitai. Lenyau. Lenyau? Lalu dua iko lagi pegari malaikat perenching baka matahari, lalu bejako, Kati alai kita ngiga ti idup ba endur orang mati? Utai tu amat. Arapka kami. Arapka kami. Kami meda utai nya. Kita empu tau meda kubur udah kusung. Tuhan kitai nadai dia. Peter, nuan patut arapka kami. Tuhan udah amat angkat Iya pagari dipeda Simon. Kami endang ngelala Iya. Nadai di jalai. Lebuh maya mela ruti baru kami nemu iya. Di Emmaus nyelai ga iya tak kin. Selamat enggau kita. Lapa kita tusah? Nama kebuah ati kita enda tentu arap? Peda, jari enggau kaki aku. Lalu peda aku empu meh tu. Pegai aku lalu nuan ka nemu. Laban antu nadai isi enggau tulang baka aku. Tu ti dipadah aku ngagai kita lebuh aku agi enggau kita. Lalu semua utai ti ditulis pasal aku dalam Adat Moses enggau seruan nabi enggau Masmur patut dikamatka. Udah ditulis munyi tu, Kristus enda engka merinsa, lalu angkat idup baru ba hari ketiga. Lalu dalam nama Iya, berita ngesalka dosa enggau pengampun dosa patut diajar ngagai semua bansa, belabuh ari Jerusalem. Maya Kaleb madah aku Jesus nya Anak Allah Taala, aku enda arap. Tang aku udah meda pengawa nyelai dikereja Jesus sereta udah ninga iya ngajar pasal pengerindu Allah Taala. Aku mega meda sida merinsaka Jesus. Sida malu iya. Aku meda sida ngeregang iya. Aku meda iya mati. Aku meda sida ngambi lalu mai bangkai iya. Tang aku enda nyangka ulih betemu enggau Jesus agi. Tang utai ti manah udah nyadi. Allah Taala ngamatka semaya Iya. Iya besemaya deka ngidupka Jesus baru. Ko Bup Kudus, enti kitai arapka Jesus nya Anak Allah Taala lalu mati ketegal kitai, kitai begulai enggau Iya diatu datai ke belama-lama. Aku gaga ati laban nya meh dikedeka aku. Wow, cherita ti manah amat. Iya mega amat. Nuan alih ati meda iya begulai enggau Kaleb, Joel, Natan, enggau Benjamin. Sapa Jesus ti bendar? Kita ninga, aku udah ngaga pemutus arapka Jesus nya Anak Allah Taala, lalu ngasuh Iya diau dalam pengidup aku. Diatu maya nuan tau milih. Deka nuan minta Jesus ngampunka nuan diatu? Engka saut nuan baka tu. Aku enda tentu mereti. Tauka, Aku deka nanya apai enggau indai aku dulu. Tauka, Aku bedau besedia. Tauka saut nuan baka tu, Au. Aku nerima Jesus ke dalam idup aku diatu. Aku minta Jesus ngampunka semua penyalah aku. Semua penyalah ti udah dikereja sereta dalam runding aku. Nuan mega tau madahka iya, nuan ka diau enggau iya datai ke belama-lama. Lebuh nuan milih deka nyebau, Nuan tau bejako enggau Allah Taala ngena leka sampi ke baka tu. Allah Taala, aku arap ke Jesus nya Anak Nuan. Terima kasih tegal Jesus udah mati diregang ketegal semua penyalah dalam runding serta udah dikereja aku. Ampun ke semua penyalah aku. Aku minta Jesus begulai lalu diau enggau aku belama. Saup aku nyadi mensia ti nunda ke peneka Nuan. Terima kasih laban nyaut sampi aku. Ka nuan besampi nunda ke sampi tu diatu? Enti saut nuan au, besampi enggau aku diatu. Aku besampi belubah, lalu nuan nunda ke sampi aku. Allah Taala, aku arap ke Jesus nya Anak Nuan. Terima kasih tegal Jesus udah mati diregang. Ketegal semua penyalah dalam runding sereta udah dikereja aku. Ampunka semua penyalah aku. Aku minta Jesus begulai lalu diau enggau aku belama. Saup aku nyadi mensia nundaka peneka Nuan. Terima kasih laban nyaut sampi aku. Amin. Diatu arap meh ke semaya Allah Taala laban Iya sayau sereta ngampunka nuan lalu begulai enggau nuan. Enti nuan udah besampi baka tu, padah meh ngagai apai indai tauka akai indai tauka bakih nuan. Nuan udah ngepunka jalai pengidup ti manah. Kaul ti baru tu enggau Jesus sereta enggau Allah Taala. Bisi empat pekara ulih nyaup nuan mereti sereta rinduka Allah Taala. Macha Bup Kudus ninting hari. Bisi beratus-ratus maya ditulis Allah Taala ke nuan. Bejaku enggau Allah Taala. Nuan tau bejaku enggau Allah Taala pasal sebarang utai, sebarang maya, di sebarang endur. Madah ke orang bukai pasal Jesus. Selalu begulai enggau sida ke nemu sereta arap ke Jesus. Kami gaga amat ati udah madah ke nuan pasal Jesus. Diatu, peluang nuan madah ke bakih nuan.